Ministra Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Adalcisa Magno, sei arranka ba iha nasaun Kamboja, hodi ko'alia ho xefe governu atu husu saida mak Timor-Leste presiza prepara sai membru ASEAN. Ministra Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Adalcisa Magno, hato'o kestaun ne'e ba jornalista iha Palásiu Prezidente Bairru Pité, Tersa ne'e, wainhira hala'o enkontru ho Prezidente Repúblika. Tanba orsida, ha'u desloka ba Kamboja, atu ba enkontru ho ha'u-nia omólogu, señór Ministru Negósiu Estranjeiru Kamboja nian, no mós atu halo vizita kortezia ida ba Primeiru-Ministru Kamboja nian. Ministra ne'e dehan Kamboja mak agora kaer prezidente rotativu ba ASEAN, no fundus kompromisu prioridade ne'ebé mak sira iha, mak hakarak esforsu an durante prezidénsia, se posivel Timor-Leste sai membru ASEAN. Asuntu ne'ebé ko'alia iha Kamboja mak kona-ba tempu no roteiru ne'ebé mak Kamboja promete katak depois situasaun permite sira sei faik funding para halo hotu pilár sosiokulturál no pilár ekonómiku, para sira bele prepara roteiru no kalendáriu bainhira mak Timor-Leste prepara an ba membru ASEAN. Emerenciana Pinto, STL News.